Oke. Aman. Hobi ada kegemaran Bu Aina. Hobi, badan hobi diurus, badan kegemaran diurus. Aktivitas, aktivite. Oke. Bu Simdi, Mbak Selajas. Ne yapıyorsun? Indonesia ne? Nasıl Indonesia? Apa Apa yang kamu lakukan? Apa yang sedang kamu Apa yang lakukan? sedang. Ya, apa yang sedang kamu lakukan? Sedang-sedang varsa bu yani şimdiki zaman için. Hatırladın mı? Sedang. Evet. Mesela sedang var bu yani yor. Ne yapıyorsun? Yor. Apa yang sedang kamu lakukan? Lakukan yani yapmak demek. Ama bu resmi. Evet. Bu resmi, formal. Mesela sokak ağzı Indonesia'lı Apa melakukan? yapmak, melakukan. Mesela sokak ağzı Indonesia'lı sadece diyoruz lagi ngapain, ya da lagi apa, evet, ya da sedang apa, boleh. Bu sokak ağzı. Ama çok böyle söylüyoruz. Mesela apa yang sedang kamu lakukan bu? Yabancı gibi böyle. Yabancı gibi ve akademik için sadece. Genelde Indonesialı sadece lagi apa diyoruz. Lagi apa? Bu yani ne yapıyorsun demek. Lagi ngapain? Lagi apa? Sedang apa? Aynı. Böyle. Aslında lagi bu yani tekrar demek. Lagi bu yani tekrar demek. Ama sokak ağzı da bu farklı olacak. Farklı anlamı geliyor. Mesela lagi bu yani sedang demek. Sokak ağzı da. Yani gibi herhalde. Evet. Öyle. O zaman mesela ben soruyorum. Lagi apa? Ya da apa yang sedang kamu lakukan? Bu nasıl cevap veriyor? Mesela birinci resim. Bahasa Indonesia. Ya, saya sedang belajar bahasa Indonesia. Bu ne demek? Saya sedang belajar bahasa Indonesia. Endonezya öğreniyorum. Çalışıyorum. Endonezya çalışıyorum. Şu anki yapmakta olan eylem. Evet. Yapılmak. Indonesia yani bahasa Indonesia. Bahasa yani dil. Indonesia. Çalışmak belajar. Yani ders çalışmak belajar. Çalışıyor sedang belajar. Çalışıyorum saya sedang belajar. Saya sedang belajar bahasa Indonesia. Yani Indonesia çalışıyorum. Mesela ikinci resim. Bu ne yapıyor? Apa yang sedang dia lakukan? Makan. Ya. Dia sedang makan. Ya, aferin. Dia sedang makan. Sedang makan salat. Ya, sedang makan salat, olur. Sedang makan salat. Yani salat yiyor. Salatın var önünde. Evet. Dia yani o. Hocam, makan yani yemek. Sedang makan yiyor. Veriyor desek nasıl oluyor? Çünkü sanki karşısında kız arkadaşına yediriyormuş gibi. Nasıl? O zaman nasıl olacak? Verim olmuş. Vermek. Yediriyor gibi. Nasıl acaba? Memberi. Vermek, memberi. Evet. Dia memberi salat padamu. Pada neydi? Bu kız mı? İstri. Ya. Dia sedang memberi salat kepada istrinya. Ya. Yediriyor dersen o zaman the makan falan mı dememiz gerekiyor? Deniyor mu öyle bir şey? Ama acaba? Memberi bu normal vermek. Ama mesela duda inferior bu yani menyuapi. Vermek genelde eline. Boleh değil mi? Mesela eli. Evet. Ama menyuapi bu duda. Boleh. Yedirmek gibi. Ağzına. Evet. Mesela anneler çocuklarına yemek yediriyor. Evet, menyuapi. Öyle. Evet. Bu dia sedang menyuapi salat kepada istrinya. Yani istri bu yani karı. Eşine. Eş. Aynen. Evet. Ya para vermek gibi bir şey.
Evet, öyle demek. Evet, evet. Üçüncü resim ne yapıyor? Yürüyüş yapıyor. Dia Jalan sedang jalan. berjalan-jalan. Dia sedang berjalan di taman. Berjalan-jalan. Değil mi? Ya. Iya. Di taman. Ya, Evet, olur. doğru. Dia sedang berjalan-jalan di taman olur. Doğru. Di taman, Yani evet. di taman yani Bahçede yürüyor. parkta. Parkta. Ha, Fakta. bahçede. Fakta. Mesela berjalan bu yani yürümek. Ne demekti? Menü Berjalan yürümek. Ama berjalan-jalan Menyape yedirmek. Ulaşmak değil mi bu? Vermek. Yani uzatmak Yok şey sordu. anlamında. Birisi de biri menyape sordu o. Munyapi vermek, o da vermek oluyor. Yedirmek değil de. Menyuapi bu vermek ama nasıl? Mesela vermek bu elini. Ağzına vermek. Ya. Mesela vermek. şey yani çocuğa yemek yedirirken ki halde minyapi gibi. Menyuapi. Mesela çocuklar için ya mesela ben oğlum var mesela bu menyuapi. Mesela yemek bu menyuapi diyorum. Öyle. Menyuapi. Bak burada berjalan. Berjalan bu yürümek. Berjalan-jalan yani gezmek. Gezmek, evet. Evet. Mesela ben sadece diyorum dia sedang berjalan di taman. Yani fakta yürüyor. Ama dia sedang berjalan-jalan di taman bu yani fakta geziyor demek. Farklı olacak. Guruku, apakah ada di dalam bahasa Indonesia fiil meçhul? Apakah ada? Fiil ne? Meçhul. Nasıl bu? Örnek ver. Fiil Yani, meçhul bu nasıl? Kim olduğu belli değil. Apakah yani Belirsiz. edilgen İngilizce Yapıldı nasıl mı? söylüyoruz bunu arkadaşlar? Var mı İngilizce bilen? Türkçeyi söyleyin. Ne sordunuz hocam? Edilgen fiil soruyorum. Edilgen fiil var mı Endonezce'de? İşi yapan kişinin belli olmadığı gibi. Var. Yemek Edilgen- verildi mesela. Dimakan Örnek- mesela. Dimakan. Akuzatif O dimakan. yapacağız bunu. Pasif. Akuzatif hali. Pasif Ya. olacak. Pasif. Aynen pasif olacak. Pasiften Pasif. akuzatif olacak. Ha, Pasif var tapi. Endonezce'de var mı? Nasıl yapıyoruz hocam onu konu olarak işleyeceğiz mi? Bak mesela burada bak böyle ya. Yok, bugün Dia şey sedang yapmayalım ama sonra bugün işleyelim isterseniz. Hani Ha, dersi tamam, bugün, sadece- dağıtmayalım. sadece bir tane örnek vereceğim. Mesela bak burada dia sedang makan salad. Mesela pasif nasıl olacak? Salad dimakan oleh dia. Oleh. Dimakan. Oley. Mesela Ya. Mesela dia Öyle, ya. sedang makan salad. Bu yani he is eating salad. But salad dimakan oleh dia yani salad is eaten by him. Türkçesi tarafından salata biliyorum. yedin. Pasif olacak. Orada ben salata yedim diyor. Orada da onun tarafından yapıldığı söyleniyor. Ya. Öyle. Hmm. Okey? Sadece oleh Yani- getiriyoruz. Tamam. Oley Anlaşıldı. bay yerine. Evet. Okey. Yani Okey. şey gibi. Devam edelim. Bangun. Ya. Evet. Devam edelim. Bu dördüncü resim. Dördüncü resim ne yapıyor? Apa yang sedang dia lakukan? Ne yapıyormuş dördüncü resim? Bakacağım. Bak burada. Berbelanja. Dia sedang berbelanja. Iya. Berbelanja. Dia sedang berbelanja. Berbelanja ne demek? Alışveriş yapmak. Evet. Berbelanja yani alışveriş yapmak. Alışveriş yapmak. O zaman dia sedang berbelanja yani o alışveriş yapıyor. Alışveriş yapıyor. Dia sedang berbelanja. Oke. Bu kayıt yaptım. Sonra göndereceğim. Oke. Silebilir miyim? Boleh saya hapus ini? Baiklah. Oke. Kita lanjutkan ya. Jadi kalau misalnya Ben soracağım, apa yang sedang kamu lakukan? Kim jawab vermek istiyor?
Siapa pertanyaan? Bir görelim soruyu. Soruyu gördük ama cevabı ne yapacağız? Apa yang sedang kamu lakukan Aisyel Abla? Ya. Saya Bulacar diyeceğiz şimdi ama dur bakalım ne yapalım. Ne diyebilir farklı? Saya sedang membaca buku değil mesela. buku. Ya, Ya. boleh. Saya sedang membaca buku. Bu ne demek? Kitap Kitap okuyorum. Ne bakıyorum? okuyorum. Evet. Membaca yani okumak. Kitap buku. Saya sedang membaca buku. Kitap okuyorum. Oke. Devam edelim. Mari kita lanjutkan. Bak burada. Çok fiil var. Bu zaten ezberledin mi? Evet. Ya. Bazı ya. Ya da hepsi mi? Oke. Bakacağız. Ya. Ya. Kalkmak. Kalkmak Evet. Indonesia ne? Bangun. Bangun. Tidur. Bangun tidur. Bangun değil. Bangun. Bak ya. Bangun. Bangun. Ya bangun. Bunları biliyorum. Bangun ne? Evet. Aslında kalkmak bu berdiri. Aslında. Uyanmak. Ya Uyanmak kalkmak bu evet. bangun. Ama Evet. hocam Ama berdiri bazen ayakta de durmak olur. değil mi? Evet. Berdiri Ayakta durmak durmak değil gibi. mi? Aha. Mesela ben önce Aslında. oturdum ya. Sonra kalkıyorum bu yani berdiri. Ama mesela ben önce Ayağa kalkmak. uyudum. Evet bu ayak. Ayak kalkmak. Öyle. Ayağa kalkmak. Nasıl? E, Ayak. Tamam. Ayağa hocam, kalk. Tamam. Ya. Bak mesela ben önce uzandım. Sonra kalkmak istiyorum. Böyle bu bangun. Böyle. Bu biraz farklı. Berdiri ve bangun. Biraz farklı. Öyle. Berdiri bu genelde ben önce uyumadım. Bu sonra kalkmak bu berdiri. Ama mesela önce uyudum bu bangun diyoruz. Öyle. Mesela bir kafede oturuyoruz. O zaman kalkıyorum diyeceğiz. Bırdır diyeceğiz o zaman. Berdiri Evet, genelde. doğru. Evet, berdiri genelde. Genelde bu Saya bangun sedang berdiri. ya. Mesela bangun bu genelde uyudum önce. Sonra bangun. Öyle. Oke, kalkmak, uyanmak, uyumak. Uyumak ne demek? Tidur. Tidur. Aynen. Uyumak tidur. Okula gitmek, Gidiyorum. Sekolah. Pergi ke sekolah. Pergi ke sekolah. pergi ke sekolah. Evet. Oh, Gitmek, pergi, okul sekolah, okula ke sekolah. Mesela eve gitmek. Bu ne demek? Pulang. Pergi. Evet. Pulang Pulang Ke rumah. ya da pergi ke rumah. Olur. ke rumah. Pergi. Evet. Wah. Pergi ke rumah. Ev yani rumah, eve ke rumah, eve gitmek, pergi ke rumah. Evet. Sonra iş çalışmak. Mesela iş çalışmak Bekerja. Bekerja. Ya. bekerja. Aynen, bekerja. Mesela ders çalışmak Bulacar. belajar. Aynen, Belajar. Belajar. Ha? belajar. İş Öğrenmek. çalışmak. Evet, ders çalışmak, öğrenmek. Öğrenmek. Evet. Yaban giriyor. Ya da Acar eğitim öğrenmek. demekmiş. Kökü acar. Mesela öğretmek. Öğretmek ne? Kılacar. Mengajar. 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 Evet, Mengajar. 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 Evet. Ders çalışmak belajar. Kahvaltı etmek Sarapan. Sarapan makan pagi. sarapan. Ya, Makan sarapan pagi. ya da makan pagi. Pagi. Ya, makan pagi ya da sarapan. Yemek, yemek. Makan. Makan. Yemek, Makan. yemek mesela fiil Makan. Bakarsın. bu yani makan. Makanan. Evet, mesela yemek bu isim makanan. Nah, Evet. Mesela yemek o zaman makan makanan. Makanan. Evet, öyle. Yani makanan bu yemek isim bu makanan.
tabuk olur, Sudah makan. balık olur falan öyle. Sudah makan Sinta? Ama oruçluyum nasıl makan? Ya. Abi sudah makan? Tidak. Kenapa tidak makan? Saya puasa. Oh ya, güzel. Allah kabul etsin. Tamam. Bak burada Amin. yemek fiil Semoga. makan. Yemek isim makanan. Yemek makan makanan. Oh, iya. Makanan. Bu makanan balık olur, tavuk olur, başka olur böyle. Yiyecek gibi, gıda gibi falan anlamına geliyor o zaman. Evet. Telefonda konuşmak. Ne demek? Telefonda konuşmak. Berbicara Berbicara dengan telepon. berbicara di Berbicara dengan telepon. telepon. Berbicara di telepon. Di telepon. Ya. Di telepon. Ya. Ya da HP diyoruz genelde. HP yani handphone. Handphone. Telefonu, Sadece telefon. HP diyoruz. Telefonu. Sadece HP diyoruz. HP yazıyorlar sadece. Evet. Kısaltılmış. Handphone. Betul. HP. Yemek pişirmek. Pişirmek ne demek? Pişirmek. Memasak. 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 Evet. Memasak. Doğru. Otobüse binmek. Naik bus. Naik, bus. Ya, naik bus. Naik bus. İşe gitmek. Pergi ke kerja. Ha, bak burada biraz farklı. Pergi ke kerja değil. Pergi kerja. Ke kullanma. Pergi Ke kerja. kullanma. Çünkü sadece pergi kerja diyoruz. Pergi ke kerja bu yok. Mesela pergi ke kantor olur. Pergi ke kantor. Yani ofise gitmek demek. Ofis bu kantor demek. Ofise gitmek pergi ke kantor. Ama işe gitmek sadece pergi kerja diyoruz. Ke kullanma. Tamam. Okey? Zaten var orada kerja. Evet. Banyo yapmak ne demek? Mandi. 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 Evet. Banyo yapmak yani mandi. Doğru. Mandi. Bekle. Don televisi. Ya. Televizyon izlemek. Minum. Menonton. Menonton televisi. Televisi diyoruz. Televisi. Boleh. Televisi. Ya. Ya da TV sadece. Menonton TV. Bilgisayar kullanmak. Komputer. Kullanmak. Melakukan mı? Mengenalkan komputer. Menggunakan komputer. Oh ini. Bilgisayar kullanmak menggunakan komputer. Bu biraz farklı. Kullanmak menggunakan. Giymek memakai. Memakai. Evet, memakai. Kullanmak menggunakan, giymek memakai. Mesela elbise giymek değil mi? Doğru mu? Memakai. Memakai Baju. elbise baju ya da pakaian. Ya, memakai baju. Evet. Memakai baju. Guruku pakaian dan memakai. Evet, Bunlar aynı kökten mi? Evet. Mesela memakai bu fiil değil mi? Pakaian. Evet. Pakaian bu yani kıyafet ya. Nasıl? Kıyafet. Kıyafet. Değil mi? Doğru değil mi? Yiyecek. Ya. Evet. Ha, bu isim. Bak, memakai bu giymek. Fiil. Pakaian bu kıyafet. İsim olacak. Öyle. Mesela en son kelime Anwar bu genelde isim. Bak burada makan fiil. Makan fiil yemek. Ama makanan bu isim olacak. Genelde böyle. Burada mesela memakai. Memakai bu fiil. Giymek. Ama pakaian en son bu. En son kelime Anwar bu yani isim olacak.
Genelde böyle. Çok sağ ol. Hı hı. Güzel bilgi. Oke. Bu. Sorular var mı? Ada pertanyaan sampai di sini? Tidak ada pertanyaan. Tidak Terima ada? kasih. Segalanya baik. Oke, Devam edelim. Kita lanjutkan. Ya, terus Terus. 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 Oke. Bak, burada makan. Hangisi? Bu resim. Bak, önce kim sormak En istiyorum? sondaki. Bekle. soracağım kime? Husne, bu Abi ya da abla? Abi değil mi? Olur abi olsun. Ha? Husne abi burada mısın? Ay Hüsnü abla. Abla o. Abla. Ben de söylüyorum. Hüsnü abla. Husne abla burada mısın? Özür dilerim. Ya. Husne abla? Ada. Ya, Ada. ada oke. Bak, makan hangisi? Burada resim makan. En sondaki. En son doğru. Makan yani Ya. yemek demek. Doğru. Ya. Makan bu dördüncü. Bekle. Sonra kim ya? Burada. Hakan abi. Burada mısın? Yok Evet mu? hocam buradayım. Ha evet. Buradayım. Tidur. Hangisi tidur? Burada resim. Üçüncü sıradaki Tudor. Tidur. Üçüncü. Üçüncü değil mi? Evet. Evet. Teşekkürler. Sonra Rica ederim. tidur ne demek tidur? Uyumak. Uyumak. Evet, aynen. Uyumak. Sonra Mihriban bu abla mı? Abla. Ya, Mihriban Abla diyelim, abla. yaşına bağlı. Cuci tangan? Evet. Tangan bir Hangisi? numara. Evet, aynen. Nomor dua, yok. Nomor Satu. satu. Ya, pertama. Nomor satu. Birinci pertama. Tamam. Evet. Cuci tangan ne demek? Cuci tangan? Ellerini yıkamak. Evet. Ellerini yıkamak. Benar. El tangan. Doğru. Sonra Hilmi abi. Bu pulang sekolah hangisi? Dua. Dua, ya. İkinci. İkinci nomor kedua. Bu pulang sekolah. Pulang sekolah ne demek? Okula gitmek. Okula gitmek. Okula gitmek. Pulang Ha. yani pulang yani eve gitmek. Yani pulang sekolah okuldan Okuldan eve gitmek. eve gitmek öyle. Yani okul bitti sonra eve gitmek. Evet bu okuldan yani pulang sekolah. Ben şimdi hep bir şey düşündüm. Okula dönmek gibi bir şey anladım evet. burada ben bakınca. Doğru. Ha? Okula dönmek yani. Yani öyle değil. Yani pulang sekolah yani eve gidiyor bu. Yani okul bitti sonra eve gidiyor. Evet. Pulang dari sekolah desek olur mu mesela? Öyle bir var mı Endonezya'da? Sadece pulang sekolah diyoruz. Hayır bu kalıplaşmış Ayşe. Evet. Tamam anladım. Sadece pulang sekolah. Okuldan dönmek. Yani okuldan Hatta eve dönmek. tempat kırcılıyorduk ya. Okuldan eve. Onun gibi. Okuldan eve dönmek yani. Pulang Terima sekolah. kasih. Çok güzeldi. Evet. Okey, iyi oldu bu çünkü bir yerde gördüm ben bunu. Evet. Başka türlü anlattım. İyi oldu. Evet. Mesela pergi ke sekolah bu yani okula gitmek değil mi? Okula gitmek. Okula gitmek. Ama mesela pulang sekolah bu yani okuldan eve Eve dönmek. dönmek. Ha, böyle olacak İyi demek. oldu. Pulang sekolah. Oke. Oldu. Makan bu yemek, tidur uyumak, cuci tangan, ellerini yıkamak, pulang sekolah, yani eve dönmek. Oke. Devam edelim. Bak, jelaskan dan ceritakan aktivitasmu hari ini. Jelaskan ne demek? Bakınız mı? Temizleyiniz mi? Cilas temiz. Evet, mı? jelas temiz ama jelaskan bu yani anlat demek. Jelaskan. Anlat demek. Anlat. Jelaskan anlat. Evet.
Anlat. Mesela anlatmak menjelaskan. Bu anlatmak. Menjelaskan. Evet, bu anlatmak. Anlatmak. Mesela jelaskan, bu yani anlat. Dan ceritakan. Ve cerita ne demek cerita? Hikaye. Hikaye anlatmak değil mi? Evet, Hikaye. cerita hikaye. Yani ceritakan bu yani hikaye yapmak. Doğru mu? Hikaye yapmak. Hikaye yap. Boleh. Hikaye yap, ceritakan. Menceritakan yakni hikaye yapmak. Boleh. Jelaskan dan ceritakan, yani anlat ve hikaye yap. Senin aktivite lerin bugün nasıl? Boleh. Hari ini. Örnek vereceğim, saya kasih contoh, misalnya seperti ini. Misalnya, hari ini saya bangun tidur bersama kucingku. Kemudian, bak burada bu birinci resim, hari ini saya bangun tidur bersama kucingku. Kemudian, bu ikinci resim, kemudian saya menggosok gigi. Bu ne demek? Diş fırçaladım. Evet. Bugün kedimle hari birlikte ini bugün kedimle birlikte uyandım. Sonra dişimi fırçaladım. Evet. Saya bangun tidur bersama kucingku. Yani kucing kedi demek. Kedimle uyandım yani birlikte uyandım. Kemudian yani sonra demek. Kemudian sonra saya menggosok gigi. Menggosok gigi ne demek? Gigi. Diş Gigi ne demek? fırçalama. Diş. Evet, diş. Menggosok Gigit gigi. ısırmak demekti değil mi? Diş. Nasıl? Nasıl? Tekrar söyle. Gigit ısırmak değil mi? Hayır. İyi olarak kısa. Bu gigit Gigi ya. sadece diş. Bu farklı. Gigi. Oh. Bu farklı. Bu gigi. Diş. Diş. Türkçesi ne? Diş fırçalamak. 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 Nasıl? Doğru mu? Fırça A var Diğerine şeyden A sonra. olacak. Orası A olacak. Fırçalama. Oke, sao. Benar. Kemudian sonra saya menggosok gigi. Lalu ne demek? Sonra. Sonra, aynı. Kemudian, lalu, setelah itu, nanti. Bu yani sonra demek hepsi. Sonra. Sudah. Evet. Sesudah, aynen. Sesudah. Kelimeler. Öyle. Sesudah itu Slime yani. var. Slime itu da aynı mı? Selain itu olur. Ama selain itu genelde nasıl ya? Opposite meaning bazen. Ama Şey gibi değil mi? Slime iti bundan sonra gibi bir şey değil mi? bundan sonra setelah ini. Bundan sonra. Setelah itu ondan sonra. Şey olabilir. Daha sonra. Slime itu. Ya. Slime itu bundan sonra. Selain itu bundan sonra. Olur. Sonra demek. Lalu saya sarapan. Bak, bu sarapan. Saya sarapan. Değil mi? Sarapan kahvaltı. Kemudian saya membaca buku. Bak, saya membaca buku. Setelah itu saya melukis kucing. Melukis kucingku. Evet. Melukis ne demek? Resim yapmak. Resim yapmak. Evet. Çizmek ya. Çizmek gambar değil mi? Ama gambar başka şeyde mi kullanılıyor?
Gambar resim demek. İsmail herhalde o. Gambar resim sadece. Melukis ya da menggambar. Aynı. Ha, fiil yapınca. Menggambar. Peki. Evet. Resim yapmak. Melukis ya da menggambar. Aynı. Melukis genelde daha profesyonel böyle. Menggambar genelde çocuklar nasıl ya? Biraz farklı. Evet. Mesela profesyonel resim bu melukis bazen diyoruz. Lukisan. Bermain. Kemudian saya bermain tenis. Aynı mı? Türkçesi de Tenis. tenis değil mi? Doğru. Saya Ya. Tenis. tenis di taman. Bermain, ya di taman boleh. Dan bermain mobil-mobilan. Bu ne demek? Mobil ne demek? Mobil? Araba. Araba. Mobil Arabalarla. araba. Mobil araba Oyuncak demek. araba. Ama mobil-mobilan bu oyuncak araba olacak demek. Oyuncak araba. Bu farklı. Mesela sadece mobil bu genelde gerçek mobil, gerçek araba. Bu büyük. Ama mobil-mobilan bu yani oyuncak araba. Böyle. Mesela başka rumah. Rumah bu ev. Değil mi? Ama rumah-rumahan bu yani oyuncak ev. Genelde mesela çocuklar var ya oyuncak ev böyle. Ha. Böyle diyoruz. Jadi saya ceritakan dulu. Hari ini saya bangun tidur bersama kucingku. Kemudian saya menggosok gigi. Lalu saya sarapan. Kemudian saya membaca buku. Setelah itu saya melukis kucingku. Kemudian saya bermain tenis dan bermain mobil-mobilan. Oke. Sorular var mı? Ada pertanyaan? Tidak ada pertanyaan. Tidak ada. Bir dakika sonra bitecek. Tekrar girin ya. Hocam lalu Guruku. Ya. Guruku. Sor. Dari mana atau di mana aku punya PDF buku anak-anak? Dari mana? Yang kemarin itu ben gönderdim ya hikaye Yani kitap. ama biz çok istiyoruz. Aku mau Lebih banyak lagi. Daha buku fazla. anak. Ya. Daha Sonra fazla. bakacağım ya. Ben de bilmiyorum aslında Tamam, ama sonra inşallah. bakacağım. Belki website var. Başka sorular var mı? Ada pertanyaan yang lain? Tidak ada. lalu yerine